Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amíre muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abár zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan ARSA Azazi TV News torfóttu Ruháingga koum beggúnoré istekbal gorá za. 27 tarík Septembor, 9 mac, 2025. Arkan ARSA Azazi TV News torfóttu hóbor hóbor fúnodde inor babote. Onora no laiccóre discuss gorí comment box or mazé zanai diba buli acá gorí. Hoilam de asé. Hás gorí Bangladecór mazé Amerikar fouji adda de asé, foila ekbar de asé, aiyóre Dhaka óite, enti, Koksbazar elaka óite, hás gorí Arkan foijjonto asé. Amerikar armiye gúriyóre cokkor lagaiyóre giyé goi. Te yíantu de asé buijjílam de Amerika de asé Bangladecór mazé adda loi no faribó, enta aijjílam. Te yíantu dekídde, aijja hodinot de hóbor de asé arbar noiya gorí hín uçí aiyér. Tarík tarík to faa no zar, honó báin dehóde, hín dehóde, agor ín, ni furan din, yar age de asé Amerikaye Bangladecór mazé accíl, wagaira wagaira en hoór wa. Te ehón yíantu saidde dui dinor bútore ar boro noiya gorí ere de asé Koksbazar elakar mazé Amerikar de asé laráir plane ókkol de asé aiccí, dehá zar fouj ókkol dehá zar beca beci. Enti ar dahá tuní de Saint Martin diyar mazé de asé Amerikar adda loiyé en hoódde fúna zar. Te yíantu añí eçé hóbor de asé, leká nái buli ere Facebook or page or mazé lota no zar buli ere báiyaindóre yián hoóñtte ar hóbor ekkán gorí soó en hoilam. Ere añár mastor báiyainde de asé, eçé aní de házara, Septembor, 17 tarík Septembor. 17 tarík Septembor eddur leká asé, tóile mas soledde ibár, Septembor de asé giyói de 17 tarík mazé óit fare, héndilla óile de arambar noiya gorí Amerikaye de asé Bangladecór mazé adda loiyé de, Saint Martin diyar enti, Koksbazar enti elakar mazé de asé, héndilla gorí dehá zar wa. Ei, Septemboror 17 tarík zenne diyé, ibá ki, soledde Septemboror 17 tarík, ete to hono con no lage wa. 2025 naki yar agor, yíano buzí no farir. Tóile asé zodi yían arbar noiya gorí Amerikaye de asé Bangladecór mazé adda loiyé de héndilla óile, beci hoile beci, hótara asé age zaiyóre. Hás gorí añárar Rohingyar hókor jamator uore yó beci nuksan aibó de héndilla hálot dehá zar. Yar baade Bangladecór mazé yó de asé, Daktor Yunus sábor uore de asé, musibot ókkol ait fare. Kiyólla yar age Amerikaye de asé beca beci kucíc ókkol goijjíl. Daiyo diye hókumot ín hóraf óile goi, zendilla óibo goi, ar Amerikare adda loito no de. Kiyólla ehón zeto mazé Daktor Yunus sáb aiyóre Amerikaye Bangladecór mazé zeto mazé adda loi faijjé de héndilla surotor uore pablik bigiri zaibo goi. Daktor Yunus sábe de asé zeto bálai goribo gorok goi, yían buzi zaibo goi, pablike ziyán sar yían ói zaibo goi, kiyólla yían demokresi dec hísabe. Buzón né? Te bana sirif eddur no, Arkanor mazé asé de Rohingyar hókor jamator uore yó de asé, dhoilla bodhoilla musibot ókkol ait fare, Allaye hefazot gorok, hálotor uore buzá zadde. Kiyólla yar age yó añárar Háfez Ataullah sábore bon goijjé de adde, bon goráiye de, inor mutallek, inor background, sailé de asé, ódode bekkún ítara théla. Amerikar théla, Rohingyar murubbi ókkolor théla. Héndilla de asé Bangladecór hókumote de Daktor Yunus sábe, añárar Rohingyar de asé hókor jamator, Háfez Ataullah sábore gereftar goijjé de, yíano de asé, ódode ítara théla loi goijjé de. Tóile, ehón hás gorí, Amerikaye de asé Saint Martin diyar enti Bangladecór mazé aiyóre adda loiyóre Koksbazar elakar mazé zodi dehá zadde plane ín zodi laráir plane ókkol, laráir fouj ókkol, saman ókkol, ere ainné de héndilla óile ar dháhot de asé Afganistanor zibá yar age Amerikaye de asé airbase banail, airport banail, agoritte de asé Talebanor hátot mazé, diyére de aiccé Amerika, íba abbar de asé wafes loibolla buli, de asé Amerikaye de asé dhomki ókkol diye, bola zuri no dile de asé zobordosti loiyum en hoiyére de asé, Afgan hókumotore de asé, Taleban hókumotore dhomki diye de asé. Yar ore háto ar bad zaiyóre de asé, Cinaye de asé, airport ibár maze de asé, Sinar de asé, sáda mana ókkol ane de endilla lorai endilla dehá zar. Diyan plane dehá giyé. Afganistanor ziba airbase asé, airport asé, ibáre de asé Amerikaye zibáre domki diyé lafraitó sar. Ibár maze de asé, amti Sinaye aire de asé, ere adda diyé de endilla dehá zar. Tóile iín bekkún milaiyóre sailé de asé, iín hás gorí ibá bicí age zaiyóre bicí hóraf óibo de dehá zar, bála óibo de dehá no zar. Bicí hóraf ói zaibó de endilla dehá zar. Bekkún Allar hañsé dua goró bazi ókkol. Ehón mosola óiye de añárar Rohingyar mosola añárattú báfa foredde. Amerikaye Bangladecor maze adda loi de óile Bormar maze asé de hás gorí Arkanor zominor maze Rohingyar hókkor jomaat ibáre thíyaite no dibo. Honodinó thíyaite no dibo. Onora zikká buzíba buzógoi, zikká báfiba báfogoi. Amerikaye zodi hás gorí Bangladecor maze adda loi de endilla óile Rohingyar hókkor jomaat ibáre thíyaite no dibo. Onora añára zeto kucíc gorí gorógoi, ibáre thíyaite no dibo. Illa Allaye hefazot goille, Allaye basaile bason. Buijjó né, añár báiyain? Te hár báiyain dua goríba, hókkor jomaat Allaye. Ar ziyán ekkán fosad, mani tin nombor lorai bazibar alamot iín. Alem ulama ókkolottu fúnni de mutallek báfito sailé Gozwatul Hind. Gozwatul Hind Allar nobiye hoói gil de asé. Mani koumi fosad bazibo de ibá de asé, Gozwatul Hindottu cúru óibo. Gozwatul Hindottu cúru óibo. Koumi fosad ibá dórmo forok, zat forok gorí de asé, koumi fosad de no bazibo, akérator maze ibá Gozwatul Hindottu cúru óibo, en hoiyé de Allar nobiye hoói gil de asé. Alem ulama ókkolottu fúnni de hé mutallek báfito gile, buijjó né? Tóile ibá de asé bicí hóraf hálot óiye de mumkin endilla dehá zar. Báiyain, hás gorí Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, en dhákottu Allar hañsé dua goró, ar dhákottu Allah de Allar nobiye hoiyé de torika yíanor uore añárattú kucíc gorí za foribó. Yían sára añárattú ar honó kessú rasta nái. Eçé añáráre ite basai laibo, ite en goríbo, ite en goríbo hoódde, ite modot goríbo hoódde, in bilkúl no hotá hotá. Honódin ói no fare. Illa añára musolman hísabe Allah de Allar nobiye goijjé de hoiyé de torikar uore aiyóre añárattú nizor de asé hókkolla yó, nizore goijjé de zulumor bodolla yó, ar nizore nize basaibálla yó, self defense goríbálla yó, añárattú nizor átor maze laçí laibo. Ózode Allah de Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aá foribó, añár báiyain. Te yián óiye de motolob ekkán onoráre ekkán buzíbolla buli hoiyóm, hálotor uore hoó giyé báiyain. Onorá yó só hóbor hóbori, ehón bicí hoilé bicí hálot hóraf. Allaye no gorók. Incállah, biiznillah. Rohingyare, Rohingyar hók loi Arkanor zominor maze oinno oinno koumor dóilla bosobas goráibolla, zindigi guzara goríbolla, azadi zindigi guzara goríbolla Allaye kucíc gorí douk, Allaye de asé toufik douk, añár báiyain. Hár báiyain dua goríba, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.